Nyob zoo na, hnub no peb tais tso peb tseg lawm ces peb tuaj nrog lawv nyob. Tsis paub ne, nyuam qhuav paub nyev ne. Tus no yog nyuj txiv na. Nyuj hlab, nyuj txiv, nyuj kuam. Hlab los dawb npaum li. Lawv tias lawv hu ua npe no ne yog. Lees paub neb os. Lawv cov pem no tej poob twb zaum li neb na, tsis muaj ntsoov. Twb tias tsis tshaib plab ces. Ib co nyob kiag puag nram li ntawd. Ib nkawm niam mas. Ib nkawm nyob puag nram li thiab ntawd. Cov peb hnub saum rau hauv mas cov ntoo peb. Lawv tshuav tim tshuav tsis yeej tag. Yuav tau tiag ne. Tau, tau, hais lawm coj peb tsis yam los. Los los, los los, los ces txawb los, txawb dej. Ua yog pem, pem yiag no. Nej ua tiav na los. Tau mas. Li xwb, yuav tam ni es tas li xwb tseg xwb las. Ib tsam yuav tuaj sai li cas mas tuaj ua laj ua li xwb. Tshwj xeeb qhov ua ntej, kuv sawv cev ntawm lub tsev neeg ua tsaug rau ib tsoom Vajtswv lub luag dej luag num, ua tsaug rau cov thawj coj nyob pawg ntseeg, nej siv nej lub sij hawm muaj nuj nqis tuaj pab rau peb lub ntees, rau peb pog lub ntees ntawm no. Nej kuj tso dej tso num, tso hauj lwm rau vaj tom tsev tseg, nej sawv daws tuaj pab tuaj txhawb tuaj nqa, tuaj leg tuaj ua Vajtswv txoj hauj lwm nyob rau lub ntees uas yog peb pog lub ntees no. Peb thov ua tsaug rau nej. Peb yuav tsis muaj ib yam dab tsi yuav pauj tau nej txiaj ntsha txiaj ntsig, tiam sis Vajtswv yog tus foom koob hmoov rau nej, nej tej nqe dag yeej ua zoo uas nej tuaj pab rau peb, peb yuav pauj tsis tau, tiam sis Vajtswv yog tus pub koob pub hmoov rau nej tej uas nqi zog rau saum Vajtswv lub teb chaws. Qhov ntxiv no mus ua tsaug rau ib tsoom uas tswj kab kav xwm, cov ua zaub ua mov, cov txiv tsev cov niam tsev, cov tub ntxhais hluas, nej tso nej tej hauj lwm tom vaj tom tsev tseg, nej sawv daws kuj tuaj pab peb lub ntees, peb pog lub ntees ntawm no, nej sawv daws tuaj nrog pab ua zaub ua mov, tuav tib taig ib puas tsav yam yog ib qho kev khwv rau nej. Peb thov ua tsaug rau nej, tsis muaj ib yam dab tsi yuav pauj nej tus txiaj ntsha txiaj ntsig, tiam sis nej tej nqe dag nqe zog ntawd cia Vajtswv ua tus khaws, Vajtswv ua tus uas foom koob foom hmoov ntxiv rau nej. Peb thov ua tsaug rau nej nawb mog. Qhov ntxiv no mus ua tsaug rau ib tsoom neej tsoom tsav, tsoom kwv tsoom tij, cov txheeb thiab ze nyob deb nyob ze, nej tseg nej lub sij hawm tuaj saib tuaj xyuas, tuaj txhawb tuaj nqa rau peb lub tsev neeg saum cuab, rau peb pog lub ntees ntawm no, peb thov ua tsaug rau nej nawb mog. Nej tuaj nej tseem nqa txiaj ntsha txiaj ntsig pab zaub pab mov noj ib puas tsav yam tuaj rau peb lub tsev neeg, tuaj rau pog lub ntees ntawm no, peb thov ua tsaug rau nej. Nej tus txiaj ntsha peb yuav khaws nqa, nej tus txiaj ntsig peb yuav khaws tis. Peb yuav pauj tsis tau ib yam dab tsi rau nej, tiam sis cia peb tus Vajtswv mam ua tus foom koob hmoov, mam ua tus ntxiv nej tej uas nqe dag nqe zog, ntxiv nej tej nyiaj txiag rau nej nawb mog. Ua tsaug rau ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom neej tsoom tsav, tus nyob deb nyob ze, tus hlob tus yau, tus laus tus hluas, nyob deb nyob ze los nej siv ib lub sij hawm muaj nuj nqis tuaj saib tuaj xyuas tuaj txhawb tuaj nqa rau peb lub uas peb pog lub ntees, rau peb lub tsev neeg saum cuab no, peb thov ua tsaug rau nej ib tsoom sawv daws nawb mog. Qhov txuas ntxiv no mus tshaj tawm rau ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tuaj rau tag kis sawv ntxov ntawm no, ces ib pliag yuav coj pog lub cev mus zais, ces nej sawv daws nyob twj, cov nyob hauv vaj hauv tsev los nej nyob twj ywm, cov uas yuav mus tim qhov ntxav los nej mus, nej txhob rov maj mus tsev na. Ntawm no kuv sawv cev hauv lub tsev neeg kuv hu rau nej rov qab los nrog peb lub tsev neeg noj ib pluag mov ua ib pluag mov zaum kawg. Es nej sawv daws tsis txhob mus vaj mus tsev na, thaum nej rov qab los nrog peb noj ib pluag mov na. Kev tshaj tawm li no ua tsaug ntau rau sawv daws.